Hola a todos chicos, bienvenidos al canal, espero que estén bien. Bueno, en este video voy a hablar un poco sobre la luz de válvula. Como verán, la válvula está presentada, no está puesta con el resorte ni nada. Está todo presentado. La luz de válvula normal para el YBR en admisión es de 8 y en escape es de 10. Si el registro de válvula está muy separado, como lo aprecian en el video, tienen que hacer el ajuste correspondiente, porque si no esto va a golpear, se va a sentir un golpeteo, el registro se va a ir aplastando, la válvula,